Were gulame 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 Lêlê gulê heyra wa dirabe çavê dereşo beleke bejna dezirave ji tayê rihanê welê ji têla ketê Heyra wele gava çavê me bi çavê belek bejna zirav dibû kezeba wa min şewitî wî lê dilêm ketê Ez ê li bejn û bal û tîp û tim têl û girêdana te dinêrim fenanî horiya wa vê cenetê Min ê ra mîsaneke li xal û xedê gerdena zer kerem ke ji min ra şîrîntir bû ji şîr û şeke wile ji şerbetê Gelî heval û gina ji we re son bixwim tu cara tema vê ramîsanê Ji binê zimanê min dernayê hetanî roja walê qiyametê Were gulame we gulame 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 we Axê gulame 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 gulê. Ehmed îro qey ji tune. Can Qesim mînekê Xwedê mezin e. Îro pere qezenc neke bavê min li min dixe. Netirse netirse bavê te li te naxe. Tu qey bavê min nas nakî? Çima bavê te pir pîs e. Diya min mir bavê min mira xirab daraniştibe. Na lo! Wextê ez nexebitim pere nebe malê bavê min li min dixe. Dixwaze ji te re verme malê. Na Ehmed tune ez tenê herim malê. Samî kesê min jî tune ye. Çima? Wextê diya min mir, bavê min zewicî. Ê? Bavê min diya min min nexwestin avê tene derve. Tu li ku dibînî? Tendurlixê de dibînim. Qedera me eynî ye. Tu qey ço mektebê? Bavê min min qe neşand mektebê. Ez pêşî diçûm. Ji min re bêje qe mekteb çawa ye? Baş e wextê bavê min zewicî, ez qet neçûme mektebê. Xwezî ez ê biçima. Samî te çima mehdê xwe kiriye? Qe babo. No nebê te dîsa îro pere naniye. Babo wela ez heta êvarê bekle kir îş tune bû. Te qe îro pere nanî? Babo wela îş tune bû. Ku law ji her kesî re îş heye ji te re tunde. Wextê îş hebe ez qe pere nayînim. Ku law dereva neke. Babo wele ez dereva nakim. Demekî îş tunde he ji te re nan jî tunde îro. Babo wele tune bû. Ez te temîz bikutim tu bibîne. Ay. Temam babo li min nexe ez sibê tînim. Hadi rab rab hela razê sen sibê telîş. Guran vala ne. Apo ez boş nînim hawalê min boş e. Ehmed tu ere îş. Na tu ere. Temam. Ahmet tu çima neçû îş? Îmî Samî pir gune ye. Çima gune ye? Samî pere qezenc neke bavê li wî dixe. Na ya? Hi hi. Kuro law tu hela razî. Kuro law dereng e law. Tamam babo rabûm. Îngiya diya temrî ev tena ketime belayê. Tamam babo. Rabe here pere weyne. Babo wele ez terim îş. Kuro law îro gere tu pere zehf weynî ha. Tamam baba ez ê pere qezenç kim. Kuro law rabe here bixebite wextê kirê hat. Babo kîja xanê ez bidim? Kuro law îcar kiriya xanî kî dide? Babo tu jî bixebite. Kuro law tu qarşî bavê xwe te îcar. Baba ez qarşiyê te nayim. Lê ev ya çi ye? Baba tu jî bixebitî em ê kiriya xanê bidin. Kuro law tu yî bixebitî kiriya xanî bidî. Temam babo. De hewe bixebite hadi. Şûşekî çay bixwim herim. Zuqim bixwe hadi. Ehmed îro parotekî qazanç kir me. Em çawa kin îro îştine? Em herin erebe kasa wala kin. Tu were ez nayim. Ez gere pere qazanç kim. Tu pere qezenc nekî bavê te li te dixe. Were ez ê tu herim. Tu were ez nayim. Tamam. Sami bekleke îştê. Tamam were. Ez jî wala kim. Kuro her ne îşê xwe hevalê we çine meytebê. Ez naçim mektebê. Tu çima naçî meytebê? Bavê min neşand. Çima neşand? Bavê min got here pere qezenç ke. Çima diya te tune? Na, diya min miriye. Kuro heta tu diziyê dikî were bixefte. Heta ku diziyê bikim ez ê kase bikişînim. Navê te çi ye? Navê min Samî ye. Samî helal vê were bixefte. Samî êvar bû çiqas pere qezeç kirî? Îro şeş panot qezeç kir me. Şeş panot? Erê. Pere te hindik nîne bavê te li te naxe. Nizanim belkî hêrs dibe. Bavê te hêrs dibe ez pere xwe bidime te. Na ez perê te nastînim. Ha periya nêbîstîne. Ez vî perê heq nekirime nastînim. Bîstîn tişt nabe. Na nastînim. Baba em herin û kê bilajin qurbo? Elî wele perê min tune em herin û kê bilîzin. Hesen ji te re Samî qet pere nayne? Car heye pere tîne car heye nayne yanî. Hesen tu qet Samîrê heqsî nakî? Ez naxebitim bila ew bixebite bîne. Dê ew ê miriye tu wî qet neşandiye mektebê. Ya meyteba çi halê çi lo. Hesen tu Samî pir ez miş dikî. Elî bila Samî pere nîne em herin ji xwe re okê bilîzin. Apê Elî tu xêr hatî. Xwedê te bihêlê. Ah Samî jî hat. Samî te qe pere anî? Baba pêş paro tanî. Lila te pênc panot anî? Baba wele ev qas e. Lila tu wan pera dixwî çi dikî? Baba ez naxwim. Hesen nexeyde belkî îş tine. Lila eva têra heqê çayê min nake. Baba wele ev qas e. Hesen rabe em herin kê bileyzin. Bana bir parça ekmek versene. Coşkut de ben Kürtçe bilmiyorum. Sen Kürtçe bilmiyor musun? Yok ben Kürtçe bilmiyorum. Ahmet ya kurmancî nizane viya ji ku terê tê? Em ê hîn bibin. Sen düşünmüşsün gelesin. Bibirse li ku hatiye? Nereden geliyorsun? Yetiştirme yurdundan kaçtım. Senin adın nedir? Adım Onur. Neden yetiştirme yurdunda kalıyorsun? Annem babam trafik kazası geçirdi. Ahmet viya çi dibêje? Debe yetiştirme yurduna ravime. Onur benim de hiç kimsem yok. Peki nerede kalıyorsun? Tandırlıkta kalıyorum. Beni de yanınıza alır mısınız? Olur sen de gel yanımıza. Ahmet viya çi dibêje? Keziviti neye? Bravo Recem'e. Onur biz olduk üç arkadaş. Onur bizim kalacak yerimiz burası. Ahmet hep burada mı kalacağız? Evet burada kalıyoruz. Hava çok soğuk istersen gidebilirsin. Benim gidecek bir yerim yok ki. O zaman bizimle kal. Tamam sizinle kalayım. Ahmet viya çi dibêje? Dibeceğiz bura dibine. Ahmet ez Türkî nizanim me hîn ke. Ecevit'te Türkiye'nin ki. Sami hiç mi Türkçe bilmiyor? Yok o da Türkçe bilmiyor. Ona Türkçe öğretmemi istiyor. O zaman bana da Kürtçeyi öğret. Onur sana Kürtçe öğreteceğim. Sami'ye de Türkçe öğreteceğim. Tamam bize öğret. Sana da bir araba buluruz. Ben sen Sami çalışırız. İyi vallah ben de para kazanacağım. Sami tuere. Babi tethe. Tamam ez terim. Ehmed min ji Onur re erebe anî. Araba aviya ye. Erê aviya ye. Onur Sami sana bu arabayı getirmiş. Bana mı getirmiş bu arabayı? Evet sana getirmiş. O zaman ben de sizinle çalışacağım. Onur aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. Biz bu arabalardan sebze taşıyoruz. Ben de sebze taşırım. Biz hırsızlık yapmıyoruz. Zaten ben de hırsızlıktan nefret ediyorum. Yurtta öğretmenimiz bize hırsızlığın pis bir şey olduğunu söylerdi. Hûn çi dibêjin min re jî bêjin. Ez ji te re Tirkiyeyê dikim. Te ji Onur re got çi? Min got em sebze dikişînin. Oğlum siz boş musunuz? Boşuz amca. Em vî işê bidine Onur. Tamam bıra Onur hele. Onur işine hayırlı olsun. Ben mi gideceğim? Evet sen gideceksin. Hadi amca gidelim. Gel gidelim hadi. Guneh ev jî bira bixebite. Onur jî kesî wî tune ye. Ev ya kurmancî nizane. Tu Tirkî nizanî, ev jî kurmancî nizane. Ê Ez ji te re Tirkî dikim, ê wî jî kurmancî hîn dikim. Ehmed êver hat me çiqa pere qezeç kir. Her parot qezeç kir me tu çiqa pere qezeç kirî? Ez pêş parot qezeç kirme. Onur sen ne kadar para kazandın? 10 lira kazandım ama hep işlerinizi siz bana verdiniz. Sen artık bizim arkadaşımızsın. Ahmet bundan sonra ben, sen, Sami beraber yiyeceğiz, beraber içeceğiz. Ehmed Onur çi dibêje? Dibêje em hevalê hev in. Onur tu hevalê me yî. Ahmet Sami bana ne diyor? Diyor ki sen bizim arkadaşımızsın. Ya Ahmet bana Kürtçeyi öğretsene bu Sami'nin ne dediğini bileyim. Tamam sana Kürtçe öğreteceğim ona da Türkçe öğreteceğim. Bak ne güzel bir şey. Perê me qezeç kirine em bidine Onur. Ez bine tu nede babu dej dibe. Na na ez jî didim. Tamam em bidinê. Al Onur bunlar senin. Yok bu sizin kazandığınız para ben bunu alamam. Yok yok sen bu paraları al. Yok bu sizin hakkınız benim hakkım değil alamam bunu. Bigire bigire. Tamam o zaman alırım. Loşka var be. Çi bûye babo? Lav tu îro nexebitî. Ez xebitîm. Lav ka pere. Babo wele perê min dizîne. Lav çawa dizîne. Babo wele nizanim. Lav pere te çawa dizîne. Pere te çawa dizîne. Xeyca. Bravo ya. Te pere xwe da melfê baş xe he? Babo wele ez perê xwe nadime kesî. Lav bêje te perê xwe daye kê te dikujim ha. Babo li min nexe. Lav te perê xwe çel kir. Babo min ji te re got dizîn. Lav dilava neke. Tamam babo li min nexe ez te re rastê dibêjim. Te çawa kir ji min re bêje. Hevalê min feqîr bû min da wî. Te çi kir çi kir perê xwe da hevalê xwe. E babo. Lav perê min em bixşa dibin tu dibî didî xelkê he. He? Tu wî perê neynî sibê neyî mala. Tamam baba ez sibê tînim. Deva keve. Hûn hatin îro qet sitar nekirme. Qismet em bekle kir. Îro ez gere pere qezenç kim. Xwedê mezin e. Qe îro halê îş tune. Dibe dibe. Werin em herin jir komir bikişînin. Tamam em herin. Onur bugün halde iş yok. Peki ne yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Çalışacağız tabii. Hırsızlık kötü bir şeydir. Acımızdan ölsek de yapmayız. Hadi beraber gidip aşağıda kebir taşıyalım. Hadi gidelim. Arabaları bir yere koyup hadi gidelim. Apo qey iş tune bixebtin. İş heye hûn ê bixebtin. Çi iş heye em ê bikin. Kuro tobê kömrê ji we giran tê dikarin bixebtin. Apo em dikarin. Kuro wan tobê kömra ji we hêlin nedeyne la. Tamam apo em ê bikişînin. Tamam herin bikişînin. Kuro parêkî zû bikin. Çocuklar biraz kömürüm var arabaya yükleyin. Tamam abi. Hadi gelin. Kuro binin. We xilas kir. Tamam apo me xilas kir. Tamam ha ji were perê we. Samî te îro çiqas pere anî? Baba ez de panot anîm. Ew perê te de hevalê xwe te anî? Na min nestan. Law te çima nestan? Baba wele min nestan. Rabe em herin ba wî hevalê te. Babo na em neçin. Kuro çima? Babo kesî wan tune. Hema îşê xwe. Kuro werin îngî sêve em berne dikanê çilayê xalê xwe. Xalo em her du jî werin. Erê erê hûn her du jî werin çilayê xalo. Kuro haydê dereng e. Temam apo tê. Kuro law tu çi zû westiyayî? Apo ez cemî dime. Ez pere dime te were qurba were. Temam apo em hatê. Kuro werin ez perê we bidime we. Onur gel sana Kürtçe öğreteyim. Tamam Sami'ye de Türkçeyi öğretiriz. O zaman hepimiz rahatlıkça konuşuruz. Haydi başlayalım. Bak bu tandalın içindeki ateş. Ee, Kürtçesi agır. Ateş agır demek mi? Bak bu ekmek. Yani nan. Ekmek nan mı demek? Bu göz yani cav. Göz cav mu? Evet cavdır. Bu da burun. Burun da bozdur. Bu boz mu demektir? Bak bu dudak yani lev demektir. Bu da lev mi? Bak bu lastik. Kürtçesi de lastiktir. Yani Türkçe'de olduğu gibi Kürtçe'de de yine lastik demek midir? Evet lastiktir. Bu çorap. Yani gore. Çorap gore midir? Evet goredir. Ee, esi bugünlük bu kadar. Feqrî va erebecî ana nayê em îş bikin, em çawa bikin? Em çawa kin me îro rûyê wan da siftah nekiriye. Em ji wan re bêjin bira êdî neyên vira. Tamam em herin cem wan. Kuro hûn ra pir dixebitin ji vira herin. Çima? Çawa çima law? Çi bûye çi bûye? Kuro law hûn erzan terin kes me nabe îş. Ahmet bunlar ne diyorlar? Bize diyor ki burada çalışmayın. Yok ya onların yeri midir sanki? Bak hele bak onlar eksikti bir de sen geldin buraya. Bunlar benim arkadaşlarım. Bak hele bak bacaksa sen de başımıza bela oldun. Ulan sen Türksen bunlar Kürt'te nece arkadaşsız? Türk'ü Kürt'ü yoktur abi. Hepimiz arkadaşız. Bak hele bak bunlar çok büyük konuşuyorlar ya. Abi ben büyük konuşmuyorum. Sonuçta hepimiz insanız. Ahmet ez gazî bavê xwe bikim. Kuro law gazî kî dikî bike. Wî qarişê me bibir em ê polîsa gaz bikin. Law tamam herin îşê xwe. Dayê ez êdî nikarim bixebitim. Ez birçî dibînim. Kesê min tune. Bavê min min re xirab davranmış dibe. Min neşand mektebê. Qenayê malê. Mal da ditirsim. Wextê ez pere neynim malê min li dixe. Dibêje hingî ya diya te miriye. Tu bûyî bela serê min. Dayê tu çima mirî? Tu li min tenê hişt. Hinga tu mirî? Bavê min heyatê min mehf kiriye. Te min yêtim hiştiye. Kuro hûn bisekinin. İş heye. Erê erê îş heye îş. Çi işi? Îro şinda perê xwe qazanç kin hemû didin min tamam. Çima xeraç dîstinî? Kuro law zêde micile min perê xwe bidin hadê. Ahmet bu adam ne diyor? Onur bizden haraç istiyorlar. Yok ya biz de gideriz polis çağırırız. Oo senin dilin çok uzamış. Bunlar benim arkadaşlarım sen bizden kuruş bile alamazsın. Hadê şika hûn pere dinin ya nadin? Tamam em ê ji te re pere bînin. Ahmet em ê birevin. Sami va şek çay weyne. Tamam babo. Hinekî nan jî mîne were. Ez rabim bînim. Ah were yar yar were yar yar were yar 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 were yar yar were yar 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 were yar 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 tedalali Lele qizedine mi gotiş gavedin nasekini li berderi lele serpewersiye Lê zalimê nizanin tu qe ji xwedayê xwe nateyê wersiye Mal xirab ez ê ji bona te nexweş im Çima tu nayê li kêleka min rûnanê li halê min. min abeye wesiye. Ah were yar yar were yar war yar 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 were yar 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 tu delaliye. Keşke digo lo lo law ku ez bi qurba we lezê ji te re fenanî lezê rê xwe werseyem. Kuro wele dilê me zê werim li kêleka te rûnêm li halê te bipeye werseyem. Lo bê bexto gilî gazin û loma ji Û başka tiştê xwarinê tune. Ez ê ji diya xwe newêrim ji bavê xwe Babo wele tiştek tune. Law çawa tiştek tune? Babo wele tiştek tune. Ku law tu naxebitî pere naynî lema li malda tiştek tune. Ez çakim îş tune. Mijûl nebe, ji xwe naxebitî îca dibê îş tune. Babo wele îşe be ez dixebitim. Te îro qe pere nanî? Na min nanî. Te pere nanî nan jî tune. Rabe ji te re nan tune haydî. Hela mala xwe vê xelma şiqê malê dinya likê. Ez evdalê Xwedê maşiqê bejna zirav lê çavê rengê weşeyî. Ax were yar yar were yayê war yayê yar yar were yar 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 tu delalî Dayê, dayê, dayê. Ehmed min doqa pere qezenç nekir bavê min re hêrs bû. Bavê te zor pîs e. Pir li min dixe. İdare ke Sami idare ke. Ama Sami'nin babası mı ona hakaret ediyor? Evet Onur babası ona kızıyor. Konuşmalarınızdan öyle anladım da. Eğer babası sürekli Sami'ye karışıyorsa gelsin yanımızda kalsın. Bizim yanımıza gelse babası da ona kızar. Ama böyle olmaz ki bir şeyler yapmak gerekir. Bakarız çaresine. Sami bavê te ji te hêrs vereceğim me. Na na ez nayêm bavê min re pir hêrs dibe. Tu zanî. Do min re pir hêrs bû. Ê. Bavê min êvarê nan neda min. Te serê sebekê nan xwar? Na ez birçî hatim. Dixwazî ji te re nan bînim. Min îro qey ji te kiriye. Tamam. Kuro vanan in. E babo. Sami çi bûye? Kuro perê Samî we jê standiye. Babo ez dame. Kuro tu hişk e. Wila we perê wî jê standiye. Me perê wî standiye. Amca sen Sami'yi vurma biz sana daha fazlasını veririz. Lan siz nasıl alırsınız onun parasını? Babo karşı vana be mi davana. Kuro lan kabile onun pera. Amca ne olur vurma biz sana daha fazlasını veririz. Babo luvana nekhe. Linakhe linakhe. Linakhe linakhe. Linakhe. Babo luvana nekhe. Bidin onun peri. Bidin lan o peri. Babo luvana nekhe. Bidin lan o peri. Bidin o peri. Babo luvana nekhe. Babo luvana nekhe babo. Babo luvana nekhe babo. Babo luvana nekhe babo. Vurma vurma sana bana. Sami seni kurtaracağız. Sami hadi taklas ki. Onur. Ahmet. Ahmet arkadaşımız açtır aç. دلالو دلالو قربان مني ويرو اجترى دلال كريه لیلی مال خرابه من ايش خراب شیرو اشک ولا خدی کریه حرا ولا من ابراهيم صانع جوتي ازر مكة مذكرية هلا مولا خذ Ahmet, ez birçî me. Onur kalk Sami'ye ekmek getir. فناني باي سامي اللي خستي ويلو خرابرية هلا بالا خد از سالا وساش بونا دلال یادنی خوش خورا ملول سخار محمد کاولی گندادا فنا تیره پره وشکیا و فنا انسانه که ولا برامریه آخ دلالو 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 ودلالو دلالو ولو تدلالي كراي. Ruşka da balca oynin. Qurban me go min û diyarê wela şa beratê. Ana siz burada kalın ben çarşıya gideyim geleyim. Hayırdır niye gidiyorsun? Benim biraz işim var gideyim geleyim. Ahmet onu çi dibêje? Dibêje terim çarşıyê. Çima tere? Nizanim ji me nabêje. Bira here çarşıyê. Onur sen git çarşıya. Tamam ben otele gidip geliyorum. Amca acele bana bir paket döner yap. Tamam yeğenim. Hacı Usta bir döner paket yap. Abi kaç lira? 5 lira canım. Amca vallahi bir liram var. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Amca vallahi başka param yok. Yok yok olmaz. Amca vallahi kendim için almıyorum. Peki kimin için alıyorsun? Arkadaşım acılıktan düştü bayıldı ona götürüyorum. Tamam oğlum al götür. Sağ ol amca. Hêsirê min û delalê dilê min rabûbûn Fernanê avê kanî çema ji xwe re lê bûn lê miştê Maleke da miriyê axê goristana Rabûn ji derdê min û delalê dilê min re mezelê xwe xira kir ji xwe re li ber kêlikê wêla xwe roniştê Ez te re som bixwim tu cara ji bîr nakim derdê çavê bilek bejna izra xetanî cadê Min ê nazikê nazenê li ser teme Al size yemek. Onur nedir bu? Size döner getirdim. Onur sen nereden getirdin bunu? Ya siz boş verin nereden getirdiğimi siz yiyin. Ahmet ya ji ku aniye? Nizanı. Hala bipirse li ku aniye? Onur sende para yoktu sen nereden getirdin bunu? Biraz param vardı. Çalmadın değil. Ya vallahi çalmadım. Ahmet onu çi dibêje? Bi perati aniye. Perê wî tune bû. Tişna be tu buxe. Ya dizê kiribe ez naxwim. Tu buxe buxe. Hûn jî werin bixwin. Em têre tu buxe. Tu jî Onur jî nexwin ez jî naxwim. Onur gel beraber yemek yiyelim. Ya sizin benim karnım aç değil. Ya gel beraber yiyelim. O zaman da gelin gidelim bir köşede yiyelim. Delalo delalo qurban me go min û diyarê şa berhatê lê li zozana Hela wele çavê delalika dilê min fenanî stêrkê welê li asîmana Tu bala xwe bide codê zerme bike dîlbera dilê min fenanî şema mokê welê li bostana Delal ya dilê min sala wîsal kedî destê ko dişin dolekî xirabî nemirdî mêrê xirab Fenanî xezalekî birîna ji xwe re bikeve destê welo nêçîrvana Ez te re som bixwim tu cara ji bîr nakim derdê çavê belek bejna zirab Heta serê min danêne qebra reş û tarî axê welê goristana Ax delalo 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 Wî delalo delalo welo tu delalî kuro. Ji we re çay çêkim? Onur Sami bize çay yapsın mı? Yapsın yapsın içelim. Tamam ji me re çay deyne. Tamam. Onur sana Kürtçe öğreteceğim, Sami'ye Türkçe öğreteceğim. Sami işte Türkiye kim? Tamam mihinke. Aviya kepçi, Türkiye kaşık debejin. Aviya kepçiye Türkçe kaşık dibêjin. Ahmet kaşık kepçi midir? Evet, kaşık kepçi demektir. Babu şeker, Kürtçe şeker demektir. Ahmet şeker şeker midir? Evet doğru. Şeker Türkçe şeker dibêjin. E, e aynı yer. Bak bu çay. Kürtçe'de Türkçe'de çay demektir. Kürtçe'de de Türkçe'de de aynı mıdır çay? Evet aynıdır. Türkçe kurmancı çay. E, e aynı yer. Sami evet şişeye. Türkiye bardak demektir. Ahmet bardak şişe midir? Doğrudur. Ahmet işe ve dibese. Tamam. Ahmet biz çayımızı içelim gidelim. Tamam çayımızı içelim gidelim. Hem çayı xebukum hem herin. Ne çin işe vrara kever. Na baba tez dibe. Na na hiç nabe. Onur Sami diyor bu gece burada yatın. Yok yatmayalım babası ona kızar. Ben de ona söyledim. Ee Diyor ki lay burada yatın. tamam o zaman. Rabe emci adayını. Onur kalk yatakları serelim. Haydi kalkalım o zaman. Oh Onur burası ne kadar rahat. Dandolukta yata yata öldük. He vallahi ya keyfimiz keyif. Ahmet Onur çi dibêje? Dibece cihime pır hoşe. Oo çıkart bunu bana meze getir. Ve kay otela bavê wan e ha. Oo ben otela bavê wan ya otela vazeni ha. Tamam ben ne kemterin. Babın hemen hadi. Onur Onur kalk. Sami Sami Rabe. Babın cimal derken hadi. Tamam amca bizi vurma biz gidiyoruz. Sami la ve ica lavke gitir ganiye. Ben karşı evane be ev havale minin. Ulan çi şuma heyel malame. Ne tu bine heval etme. Baba tu xwedê wana nexe. Ulan derken cimal derken hadi. Apo tu xwali Sami lexe. Kurban olayım amca vurma biz gideriz. Çıkın gidin ulan hepinizi öldürürüm ha. Apo lê me nexe em terin. Kalkın gidin lan. Hadi evinize. Hadi bakayım. Tu vana mînî mal ji bila xwe naynim tu jî werî mal. Tu bûyî bela serê min yaw. Kula no ezî te son son ezî te bikujim ha. Ama hele bir dur ya. Niye? Ya Sami'nin babası vuruyorsa? Yok yok daha dövmez. Ya ben Sami'nin babası ne kadar kötü. Ya ben sana demiştim. Keşke orada kalmasaydık. Sami'ye yazık oldu. Gidelim bakalım belki Sami'yi dövüyor. Yok yok dövmez. Ahmet gel gidelim bakalım dövüyorsa geri gelelim. Ya dövüyorsa ne yapalım? Bizim canımız Sami'nin canından daha mı tatlıdır? Gidelim bizi de dövsün. Haklısın sen. Ahmet o bizim arkadaşımız hiç olmazsa yalnız bırakmayalım. Tamam o zaman hadi gidelim bakalım. Gidelim bakalım eğer dövüyorsa polis çağıralım. Tamam. Hadi gidelim. Tamam işte hadi gidelim babası dövüyor. Haydi gidelim o zaman. Onur Sami gelmedi merak ettim. Doğru vallah ben de merak ettim. İstersen gidelim bakalım. Biraz daha bekleyelim bakalım gelmezse gidelim. Tamam bekleyelim biraz. Aha vallah geldi. Sami Tulukumay. Ez va hatim. Sami geldin mi? Va hatim. Sami erbab deltet haber bame. Na ez nayim cem ve. Em te merak dikin. Ez serê we naxwim belayê. Em haval hevin. Ez niha nayim. Onur Kumay zane edi. Sami ben Kürtçeyi anlıyorum. Tek tek konuşabiliyorum artık. He he ez jî êdî Tirkî zanim. Sami haydi ya moralliyorsun ya. Sana Kürtçe konuşayım biraz. Cam üzülme. Ez de pırhastıkım. Wî Ehmed Onur Kurmancî dizane. Er valla vazane. Sami haydi o zaman sen de Türkçe'ye konuş. Ez. Hı? Onur ben seni çok seviyorum. Bak işte bu kadar. Bu ne güzel. Tamam işte ya. Gülelim biraz. Moralimiz yerine gelsin. Sami te îro pere anî. Hanî babo. Lo te çi qazanî? Heft panot. Kula la ew perê te anî têra qehwa min nake. Babo wele ew qase. Kula law te perê xwe dabî hevalê xwe. Babo li min nexe wele hiştine. Kula law tu çima naxebitî? Babo wele tine. Îcar fotoğrafê diya xwe jî mêze dike ha. Ez fotoğrafê diya te biqelişim tu bibîne. Babo neqelişine. Baba min bikuje fotoğrafê diya min neqelişine. Se ez çawa biqelişînim? Babo tu çima fotoğrafê diya min qelîşand? Gulaw min çawa diya te kuj ez ê te jî bikujim. Gulaw dikî biberde. Hop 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 hop. Baba alıyor hop şu hadi. Diya min te kuşt e? Tu had nas kir ateş kujim. Ez rahat disekinim. Mijula be ez ê te bikujim ha. Te min zû kuştiye. Mijula be. Min jî bikuje ez herim cem diya xwe. Baba alıyor hop şu. Te qe meraq neke. Ez ê rêyê xwe bişom bişom. Ahmet û Onur îro natin wana li ku mane? Ez herim binêrim. Ahmet! Onur Ahmet çi bûye? Sami Ahmet çok hastadır. Ahmet ji te re çi bûye? Sami ez zef nexweşim. Sami Ahmet'i doktora götürelim. Em ê herin doktor. Na na tişt nabe. Tişt dibe dibe. Onur bana bir şey olsa Sami'ye iyi bak. Ama sen iyisin sana bir şey olmaz. Sami de bizim kardeşimizdir. Ben çok hastayım bu gece soğuktan üşüttüm. Yok yok sen çok iyisin. Onur benim içim yanıyor. Hadi seni kalk doktora götürelim Ahmet. yok yok ben iyiyim. Sami sende para var mı? Cem min qe pere tune. Sami bir yerden para bulmak lazım. Onur tu bekle kestim. Kulu tu çi dikî? Qe babo. Kulu nebê te cêba min pere derxist. Baba hevalê min pir nexweş e. Wî dibime doktor. Kulu law perê me heye em bidine pîçê xelkê. Babo qurbana te bide. Kulu law hema bixebite. Onur bana bir şey olsa Sami'ye iyi bak. Ahmet öyle konuşma sana bir şey olmayacak. Kim bize de Türkçeyi Kürtçe öğretecek? Sen artık Kürtçeyi Sami de Türkçeyi iyi anlıyor. Ama seni de Sami'yi de çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Onur hakkınızı helal edin. Ahmet öldü! Ahmet! Ahmet çi bû? Sami Ahmet öldü. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet em ê hîç di ku de çû? Em ê bê te çawa kin? Onur em çawa kin? Bizim arkadaşımız bu gece soğuktan öldü. Xwedê ya çi qeder e? Xwedê ji ta pistir kesê me tine. Onur hevalê me çû. Sami, Sami, Sami. Onur, Onur, Onur. Onur Ahmet gitti biz yalnız kaldık. Evet yalnız kaldık. Arkadaşımın biri gitti ama şu anda birisi yanımda. Ne yapalım Sami? Ne yapalım kader böyle yine çalışmaya devam edeceğiz. Arkadaşım gitti artık ben tandırlıkta yalnız kalacağım. Sen yalnız değilsin ben varım yanında. Senin başında babam var benim başımda kimse yok. Yok belki ben de yanına gelirim. Niye? Onur biliyor musun? Neyi? Annemi babam öldürmüş. Yapma ya. Evet doğru söylüyorum. Sami sana kim dedi? Babam söyledi. Yapma be Sami. Doğrudur doğru. Sami sen kendine dikkat et. Onur çok korkuyorum. Korkma Sami korkma. Bir gün beni de öldürecek diye çok korkuyorum. Sami korkma korkma ben senin yanındayım. Tamam tamam. Devir oy pere ne damı? Ee, ica çi biye? Havale min mir. Çima mir? Tendırlığı da serma miri. Miştana negone çe bawan. Baba vana pir başın. Mijul nebe, zehvaş neşxal mala xwe de bûn. Babo kesi vana tine. Bavê wan diya wan îş tune. Diyavi mir bavê wî zevicî. Ee, Kesê lê mêze nekir. hadi hadi ew jî tiştek na nedibû. Babo wele rast dibêjin. Dileva neke, rave razî sibê tevne îş. Tamam babo. Onur me îro qeyş nekir. Bira canê me sax be. Ee, tu were bêje. Îro nebe sibê dibe. Onur ez êdî bixmîş bûme. Em çawa bikin? Ez jî nizanim. Em baş qeyş bikin. Onur ez bavê xwe tirsim. Netirse netirse. Diya me kuştiye ev ê min jî bikuje. Na netirse netirse. Ez canê xwe bêzmîş bûme. Sami ver nevje. Sibê çawa dibe belî nîne. Na na düşünmüş nebe. Bavê min canê min pir sıkmış dike. E were were cemin. Tamam ez êvarê têm cem te. O o îro tu cemin. Ulan ew law kuna çûye. Ew çiye ba wan hevalê xwe. Ez herim ba wan hevalê wî mêzekim çika. Kuro tu li ku yî? Ez vira me. Kuro law tu çima nayî mal? Ez nayim êdî malê. Te goşe te goşe? Te diya min kuştiye ez nayim malê. Kuro law min çawa diya te kuj ez ê te jî bikujim. Tu yê min jî bikujî. Kuro law tu îcar zehf mezin bûyî ji min hesab pirs dikî. Tu min re eziyet dikî ez nayim. Kuro law ez te bikujim. Amca dokunma benim Sen de git buranın işine, sen de git işine, sen de git işine. Sen mi kaç kurtun? Onur sen de kaç kurtun. Onur! Ay Sami! Sami kaç kurtun ha? Sami kaç kurtun ha? Bize baba! Ulan bir tabanca dayne. Ne yazı tabi kuzum? Ulan Sami bir silahı dayne. İşte zev hasb kim? Tejmin hasnaki. Ulan dayne bir silahı. Tediya me kuştiye. Tavarê min jî kuşt. Tî min jî bikujî. Ulan tu bakır insan neke. Te bir eziyeta min. Neyê neyê neyê. Aa! Aye. Ay stara. Diya min çû. Bavê min jî çû. Her du hevalê min çû. Kesê min nema. Ez vê dinyayê tê çawa kim? Ez tenê çi bikim wî dinyayê? Dino.